عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجنا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها، ومن الصحة دوامها، ومن الرحمة شمولها، ومن العافية حصولها، ومن العيش أرغده، ومن العمر أسعده، ومن الإحسان أتمه، ومن الفضل أعمه، ومن اللطف أنفعه. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم اختم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، واقرم بالعافية غدونا وأصالنا، واجعل في رحمتك مصيرنا ومآلنا، وصب سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بإصلاح عيوبنا، واجعل التقوى زادنا، وفي دينك اجتهادنا، وعليك توكلنا واعتمادنا، وثبتنا على نهج الاستقامة، وأعذنا في الدنيا من موجبات الندامة يوم القيامة، وخفف عنا ثقل الأوزار، وارزقنا عيش الأبرار، واكفنا واصرف عنا شر الأشرار، واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وعشيرتنا من عذاب القبر ومن النيران، برحمتك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا جبار يا الله يا الله يا الله. إنك على كل شيء قدير والإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Bismillahirrahmanirrahim. Yang saya muliakan saya hormati sahabat saya Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid yang datang jauh dari Kuala Lumpur. Alhamdulillah dengan selamat sampai. Alhamdulillah. Pengurus Jamiah Jelutung, ahli jawatan kuasa, imam-imam, hadirin dan hadirat, alhamdulillah. Jangan tak bunyi. Sama-sama kita merafakkan kesyukuran terhadap Allah Subhanahu wa taala yang dengan limpah rahmatnya dapat kita berkumpul
di rumah Allah yang mulia ini. Syukur alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebenarnya majlis ilmu yang kita adakan malam ini adalah bertujuan untuk kita menambah ilmu daripada Al-Habib kita, insya-Allah. Bila kita bertambah ilmu, maka kita kurang jahil. Itu yang apa yang kita kehendaki sebenarnya. Ya. Kemudian itu nikmat yang Allah kurniakan kepada kita ini terlalu banyak. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu nak bilang, nak hitung nikmat Allah, terlalu banyak. Tak dapat nak dihitung, tak dapat nak dikira. Apa yang disuruh kepada kita ialah bersyukur dengan nikmat Allah itu. Itu yang Allah minta kepada kita, bersyukur dengan nikmat yang Allah kurniakan. Ya. Macam mana kita nak syukur? Ialah dengan taat perintah Allah untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Tak cukup hanya dengan berkata alhamdulillah. Alhamdulillah juga permulaan untuk kita bersyukur. Selain daripada itu, patuh dan taat segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan bila kita bersyukur, Allah akan tambahkan lagi nikmat itu kepada kita. Ya. Contoh nikmat yang paling dekat yang Allah beri kepada kita semua. Tuan-tuan ya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tuan-tuan boleh nampak tak saya di sini berdua? Itu nikmat mata yang Allah bagi. Allahu Akbar. Apa kata kalau kita tak nampak mata? Nikmat yang Allah beri terlalu besar, tak terhingga. Ya, mata. Selain daripada mata adalah akal fikiran atau hati yang dapat kita berfikir, dapat kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Di mana juga kita perhati, di mana kita lihat, semuanya menandakan tentang kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Shadaqallahul azim. Al-A'raf ayat 279. Ya. Itu satu daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Apa dia? Kalau kita tidak syukur nikmat Allah Subhanahu wa taala, apa yang Allah akan lakukan? Walaqad zara'na li jahannam, akan kuhumbankan ke dalam neraka, minta dijauhkan Allah. A'adzanallahu minhu. Humbankan ke dalam neraka jahanam ramai di antara jin dan manusia. Mengapa? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka dianugerahkan dengan akal fikiran hati, tetapi mereka tidak mahu memahami ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Tidak nak faham. Ya. Allah memberi Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan hadis, tetapi dia tidak nak faham.
tidak mau mengerti firman Allah, tidak mau mengikuti suruhan Allah, tidak mau mengikuti amalan yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang satu itu berkaitan dengan hati. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Mereka dianugerahkan pemandangan mata, la yubsiruna biha. Mereka tidak memerhatikan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Hati, mata. Allahu akbar. Ada mata perhati tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Paling dekat untuk kita semua faham, yang paling dekat untuk kita perhati kekuasaan Allah, ini mikrofon yang saya bercakap ni siapa bagi? Siapa kurniakan? Kalau tidak, Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Elektrik yang mencerahkan kita. Ya. Apa kata kalau elektrik itu apa tu tidak ada, habis kita di dalam kegelapan. Satu kurnia Allah, fikir dan perhati kekuasaan Allah Subhanahu wa taala supaya kita bersyukur dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Banyak-banyak kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Walahum adhanun la yasma'una biha. Mereka ada telinga, ya, tetapi buat pekak, kata orang Pulau Pinang. Ya, ustaz kata buat pekak aja. Apa juga orang beri, apa juga orang nasihat, apa juga diterangkan berkaitan dengan ayat Quran, hadis, dia buat pekak. La yasma'una biha, mereka tidak mendengar. Ulaika kal an'am, mereka ini macam binatang. Allahu akbar. Macam binatang. Balhum adal, malah lebih sesat lagi daripada binatang. Kerana tidak mau gunakan kurniaan Allah Subhanahu wa taala, mata, fikiran, akal, hati dan telinga untuk mendengar. Jadi tuan-tuan hadirin dan hadirat sekalian, ya, gunakan panca indera yang Allah kurniakan kepada kita ini untuk kita mentauhidkan Allah, untuk kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang yang mengikut semua itu, dia memerhati, dia mendengar apa-apa nasihat semua sekali, Allah menjelaskan kuntum khaira ummah. Ya, kamu adalah umat yang sebaik-baiknya, umat yang terbaik, ukhrijat linnas, yang dikeluarkan kepada manusia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak sekalian ini, kita semua ini bila kita gunakan panca indera kita, khairu ummah, sebaik-baik umat. Ya, khairu ummah. Jadi dengan sebab itu, khairu ummah ni, sebaik-baik umat ini, satu title, satu peringkat, satu tahap yang cukup baik yang Allah kurniakan kepada kita. Jadi dengan sebab itu, bila kita menyedari yang kita ni diangkat darjat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebaik-baik umat, ya, maka wajib kita jaga status, wajib kita kawal taraf hidup kita. Jangan kita letakkan diri kita itu di tempat yang hina. Jangan kita pergi ke tempat-tempat maksiat. Jangan kita melakukan sesuatu yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Semuanya itu menjatuhkan martabat kita. Tak lagi dikatakan khairu ummah. Ya, jadi dengan sebab itu, ya, syukur banyak-banyak dengan kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Gunakan panca indera itu, panca indera yang Allah kurniakan kepada kita itu untuk kita taat kepada perintah Allah. Ya. Baca Al-Quran. Baca hadis Nabi SAW. Tidak faham, tidak jelas, banyak tafsir yang diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Ya, boleh kita faham.
dan selalu ada kuliah tafsir dan sebagainya. Pergi dengar. Duduk dalam majlis ilmu macam ini merupakan raudhatum min riyadil jannah. Allahu akbar. Satu taman daripada taman-taman syurga. Kalau ni Madinah, ada juga raudhah. Di kita sini pun ada raudhah. Ya, taman-taman syurga. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di dalam syurga begitu indah, begitu hebat. Lebih hebat daripada istana. Ya, selalunya bila ada istana, ada mahligai, sebelum sebelum kita nak masuk ke mahligai istana itu, dia ada taman dulu. Ya, bila kita masuk ke taman, baru boleh pergi ke istana, boleh pergi mahligai. Tak masuk tak masuk dalam taman, tak dapat nak masuk syurga. Allahu akbar, tuan-tuan sekalian, ya. Inilah dia permulaan kita kata untuk kita nak mendapat keredaan Allah, syurga Allah Subhanahu wa taala. Ya, mudah-mudahan sedikit ringkas yang saya bagi ini, ya, mendapat manfaat kepada kita semua. Lebih-lebih lagi kita akan mendengar daripada Al-Habib kita nanti, dan saya tidak mau panjang. Saya ini merupakan bintang. Al-Habib merupakan matahari. Bila matahari datang, bintang habis gelap. Tak nampak. Al-Habib lagi pandai. Allahu akbar. Insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Guru Ustaz Syed Muhyiddin Al-Haddad di atas apa yang disampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita bersama, insya-Allah. Jadi saya dengan tanpa membuang masa dan berbesar hati dan penuh kesyukuran menjemput Al-Fadil Habib Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid untuk menyampaikan ceramah seterusnya, dan insya-Allah di akhir ceramah Tuan Habib akan menutupkan dengan satu bacaan doa, insya-Allah. Persilakan. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Menariknya antara matahari dengan bintang ini, matahari ada kalanya berlaku gerhana. Tapi bintang tak ada gerhana bintang. InsyaAllah dengan keberkatan kehadiran antum semua, kehadiran Tuan Guru kita yang lama berkhidmat di Pulau Pinang ini, Datuk Ustaz Syed Muhyiddin Al-Haddad, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menambahkan lagi keberkatan. Dan sebaik-baik orang adalah orang yang menghabiskan masanya untuk berkhidmat dengan ilmu. Seperti beliau yang sudah sekian lama mencurahkan tenaganya, fikirannya, waktunya, hartanya, semua untuk ilmu. Dan ingat terkata Imam Ahmad Ibn Hanbal, katanya minal mahbara ilal maqbarah. Katanya daripada membawa tinta untuk menulis sampai ke kubur. Maknanya tak ada batasan waktu untuk berkhidmat dengan ilmu. Mudah-mudahan Allah berkati Tuan Guru kita, diberikan sehat walafiat insya-Allah, dan mudah-mudahan sentiasa memberikan manfaat kepada kita dengan mutiara-mutiara ilmu yang disampaikan oleh beliau kepada kita untuk menjadi pembimbing kepada kita di dalam mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Berbicara mukaddimah yang disampaikan sebentar tadi oleh Tuan Guru kita mengenai kehadiran kita di sini adalah untuk menambahkan ilmu supaya kurang jahil. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun?" Adakah sama kedudukan orang yang mengetahui dan orang-orang yang tidak mengetahui? Jawabannya pasti tidak sama.
Di dalam Al-Quranul Karim juga Allah berfirman, hal yastawil a'ma wal basir. Adakah sama orang buta dengan orang melihat? Jawabannya juga tentu tidak sama. Hal yastawil dhulumat ala nur. Adakah gelap dengan cahaya itu sama? Jawabannya pasti tidak sama. Demikian juga kedudukan orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Hanya di dalam kedudukan orang mencari ilmu, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun." Mereka mengetahui ilmu-ilmu yang terkait dengan kehidupan keduniaan, tetapi mereka tidak mengetahui hal-hal yang memberi manfaat kepada mereka di akhirat. Dengan demikian ada dua kategori orang berilmu. Orang berilmu hanya hal keduniaan sahaja, tidak membawa dia kepada akhirat. Dan orang yang berilmu memberi manfaat kepadanya di dunia dan juga di akhirat. Ini yang kita perlukan pada majelis seperti ini. Kita mahu dapat ilmu bermanfaat di dunia dan juga bermanfaat di akhirat. Kita tidak mau ilmu yang hanya bermanfaat di dunia saja. Tak kira ilmu apa itu. Ada kalanya orang belajar ilmu agama, tapi manfaatnya di dunia saja, di akhirat tidak ada. Tujuannya mencari ilmu bukan karena Allah. Mencari ilmu mungkin karena publicity, mencari ilmu mungkin karena jawatan, mencari ilmu ingin disanjung orang, walaupun ilmunya ilmu syariah, walaupun ilmunya ilmu Quran, walaupun ilmunya ilmu agama. Bukankah di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, awal man tusa'ar bihin nar yawmal qiyamah salas. Golongan pertama dicampakkan ke dalam api neraka nanti di hari kiamat ada 3. Yang pertama orang alim dan orang baca Quran. Yang first kali. Orang alim dan orang baca Quran. Macam mana orang baca Quran masuk neraka? Lagi kelompok pertama pula tuh. Katanya ditanya, apa yang kamu buat di dunia? Katanya, talabtul ilma li ajlik, aku cari ilmu karena engkau. Kata Allah Subhanahu wa taala, kadzibta, kamu dusta. Innama ta'allamta lituqal annaka alim, liyuqal annaka alim. Kau mencari ilmu hanya semata-mata ingin dipanggil orang alim. Dengan gelarannya, dengan julukannya, dengan alhasil ingin dipanggil masyhur sebagai seorang alim. Itu tujuannya. Tipu, mencari ilmu karena Allah Subhanahu wa taala, campakkan ke dalam api neraka. La ilaha illallah. Belajarnya mungkin ilmu syariah, mungkin belajarnya ilmu agama, nawaitunya tidak betul. Yang kedua, orang qari Quran ditanya, apa kamu buat? Katanya aku baca Quran karena engkau. Ya Allah, Allah berfirman kadzibta. Wa taqulul malaikatu kadzibta. Allah berfirman dusta. Malaikat menjadi saksi mengatakan kepada orang itu, kamu dusta. Kamu membaca Quran supaya orang puji, suara kamu itu indah. Orang pun dah puji pun, campakkan ke dalam api neraka. Ibadah tak ada guna bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Bukankah ibadah disyariatkan karena Allah Subhanahu wa taala? Bila dilakukan ibadah bukan karena Allah, maka tak ada apa yang sampai kepada Allah daripada perbuatannya. Dia buat untuk orang lain, ingin dipuji, ingin disanjung, dia dapat apa yang diinginkan, tapi tak ada apa-apa nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penting dalam mencari ilmu ini tak kira ilmu apa saja. Ya, yang penting nawaitu dan matlamat ketika mencari ilmu. Nabi bersabda, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa orang yang dia mengambil langkah untuk mencari ilmu, kalimat ilmu di sini Nabi sebutkan ilman, man salaka tariqan, siapa orang yang keluar mencari ilmu. Dalam bahasa Arab ini, kalau isim nakirah itu general, maksudnya umum. Kalau al-ilm, ilmu tertentu khusus. Tapi ini ilman, ilmu yang umum.
Maksudnya ilmu apa yang umum? Ilmu apa saja. Termasuk fisika, ya, termasuk kedokteran, ya, termasuk ilmu antropologi, ya, termasuk ilmu dokter mata seperti mana disebutkan tadi. Tahukah siapa kita punya pakar dalam hal al-basar tentang ilmu pandangan ini? Seorang muslim bernama Abul Haytham Al-Hasan Ibnul Hasan Ibnul Haytham, abad yang keempat lebih kurang Hijriyah. Seorang alim ilmu falak dan ilmu al-basar, yakni orang yang dapat sebelum ada alat teknologi sekarang ini, sekarang kita ada berapa banyak orang pakar dalam ilmu-ilmu keduniaan. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala ada memuji ulama. Tapi bukan ulama syariah. Kalau ulama syariah memang mereka terpuji karena hari-hari mereka belajar adalah firman Allah Subhanahu wa taala dan juga sabda Rasulullah. Tapi ini berbicara tentang ulama yang pakar dalam ilmu umum, dalam ilmu sains. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama." Sesungguhnya yang merasa takut kepada Allah daripada hamba-hambanya itu ulama. Yakni yang dikatakan orang alim adalah orang yang takut kepada Allah, hatta dia pakar dalam ilmu mata, hatta dia pakar dalam ilmu telinga atau ilmu matematik atau ilmu apa saja yang dia punya rasa takut kepada Allah dengan ilmunya, maka dia adalah seorang alim, seorang ulama. Kalau kita tengok ayat ini diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim, Allah berbicara tentang ilmu sains. Setelah itu baru Allah letakkan ulama. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuhu kadzalik wa gharabibu sud. Tidakkah kamu mengetahui bahwasanya yang menurunkan air daripada langit adalah Allah, dan kami Allah mengeluarkan daripada turunnya air ini ke bumi pelbagai macam buah-buahan, mukhtalifan alwanuha, warnanya beza. Tembikai saja ada lebih daripada satu warna. Durian pun juga macam-macam rasa. Isinya pun ada yang kuning, ada yang pucat sedikit, ada yang hitam sedikit dengan rasa yang berbeza-beza. Agaknya yang bagi beza warna itu apa? Tanah ke? Yang bagi beza rasa itu siapa? Baja ke? Yang bagi sedap orang menikmatinya, yang bagi rasa pada lidah untuk membezakan, siapa? Semua ini kuasa Tuhan Subhanahu wa taala yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ciptaannya. Kita melihat anggur warna-warni, siapa yang bagi warna, siapa yang bagi rasa. Kita melihat pelbagai apel berbagai macam warna dan juga rasa. Juga kiaskan daripada semua buah-buahan yang ada. Allah berfirman, kami turunkan daripada langit dan kami keluar air, dan kami keluarkan daripada turunnya air itu pelbagai macam buah-buahan yang berwarna-warni, menarik perhatian. Kadang-kadang nampak warnanya cantik, dimakan rasanya masam. Kadang-kadang warnanya tak menarik, tapi rasanya sedap. Subhanallah. Bukankah ini keajaiban yang Allah letakkan di dalam Al-Quranul Karim untuk kita bertafakkur, sehingga kita bila melihat buah-buahan itu tidak fokus berapa harganya, apa rasanya, siapa yang bagi itu buah-buahan tumbuhnya begitu. Daripada kecil tak ada apa, biji letak tumbuh sekian banyak dengan tajamnya duri yang kalau kena tangan boleh luka. Ya subhanallah, siapa yang bagi tumbuh duri pada durian? Semua ini adalah keajaiban yang Allah tunjukkan untuk kita bertafakkur tentang keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala, sehingga orang yang kaji tentang ilmu tumbuh-tumbuhan dan tanaman, atau orang yang dia belajar di kuliah pertanian
bila dia mengkaji tentang ilmu itu untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia alim walaupun dia graduate daripada universiti pertanian. Afara'aitum ma tahrusun? A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Allah Subhanahu wa taala bertanya, tahukah kamu, adakah kamu menanam ini? Yang tumbuhkan itu siapa? Petani hanya meletakkan benih, tutup dengan tanah, dikasih baja, kemudian disiram. Adakah yang kahwinkan biji dengan tanah itu petani? Bukan, petani letak saja. Yang buat kerja di dalam, yang bagi otak kepada petani untuk letakkan, yang bagi idea supaya baja itu ada, Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dilakukan oleh manusia? Tidak ada, semuanya pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuhu. Dan di antara gunung ganang yang dicipta oleh Allah ada yang warnanya putih, ada yang warnanya merah, ada gunung yang menjulang tinggi, wa gharabi busud, yakni gunung hitam. Ayat Allah cerita pasal apa? Pasal ilmu pergunungan. Bukankah kita pun juga ada pakar yang dalam ilmu pergunungan juga sehingga boleh mengetahui gunung ini hidup atau gunung mati? Kita pun sedang berhadapan Gunung Semeru sedang meletus di Indonesia. Bukankah ada ilmunya di sini? Siapa yang letakkan itu semua? Allah Subhanahu wa taala. Wa minan nasi wad dawabi wal an'am, dan Allah ciptakan manusia. Allah ciptakan binatang yang melata, dan Allah ciptakan binatang ternak mukhtalifun, juga berbagai macam juga bentuknya, warnanya dan juga size-nya. Baru di situ Allah sebut innama yakhsyallaha min ibadihil ulama, yang punya rasa takut pada Allah itu ulama. Di mana ayat ini diletakkan oleh Allah? Setelah Allah bercipta tentang turunnya hujan, setelah Allah menceritakan tentang perbezaan warna-warni buah-buahan, setelah Allah menceritakan tentang bagaimana tanah menyerap air yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, setelah bercerita tentang gunung, setelah bercerita tentang manusia, setelah bercerita tentang binatang, baru cerita ulama. Ulama siapa ini? Ulama yang pakar dalam ilmu-ilmu umum, yang mengingatkan dirinya kepada Allah, yang merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, itu ulama. Jadilah seorang pelajar, apa saja bidang yang kita belajar di university, lahirkanlah daripada ilmu yang kita belajar rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadikanlah ilmu yang kita belajar untuk kita mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, semua manusia belajar ilmu apapun juga berpeluang untuk menjadi orang alim bila dia punya rasa takut kepada Allah dengan ilmu yang dipelajarinya. Dan dengan demikian ilmu ini luas, yang mustahak pada ilmu itu adalah buahnya, bukan hanya zahirnya. Oleh sebab itu dalam ayat yang saya bacakan tadi, ketika orang punya ilmu, kalau ilmunya tak membawa dia kenal kepada Allah, tak ingat kepada akhirat, maka tak ada makna pada ilmunya. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Mereka hanya tahu ilmu yang hanya manfaatnya kembali kepada dunia saja, tak kira siapapun juga. Pernah dengar seorang bernama, siapa orang pertama yang menemukan gravitasi bumi? Isaac Newton, betul? Hah? Yang menemukan ilmu elektrik lampu, siapa namanya? Thomas Edison, betul? Adakah penemuan ini bermanfaat? Sangat bermanfaat sampai sekarang. Yang menemukan ilmu ini telekomunikasi, yang sampai sekarang kita mengambil manfaat. Wallah, kalau yang jumpa ini orang Islam dan dilakukan karena Allah Subhanahu wa taala, paling banyak dia punya pahala. Disebabkan untuk mengajak manusia kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, tahukah seorang bernama Galileo Galilei? Galileo Galilei, tahu?
seorang pakar dalam ilmu falak dan yang menemukan teleskop bernama Galileo Galilei pada abad yang ke-16 lebih kurang Masehi. Alim, tapi manfaatnya hanya di dunia saja. Tidak menggunakannya karena Allah Subhanahu wa taala, tak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Andailah kalau ilmunya itu dijumpai, digunakan karena Allah, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia termasuk orang-orang yang bertuah dalam umurnya. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Mereka hanya tahu ilmu-ilmu yang hanya bermanfaat di dunia saja, zahir di dunia, tapi dia lalai di akhirat. Tak ada apa-apa nilainya di akhirat. La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam. Kamu jangan tertipu dengan kemegahan, kemajuan, ketamadunan, kepandaian orang-orang yang hanya di dunia saja. Apa sebabnya? Mereka akan dapat apa mereka inginkan sedikit saja di dunia. Dipuji 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, lepas itu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lepas itu apa? Selesai. Baru bermula proses dikubur nanti. Apa yang didapat? Pujiannya akan hilang. Berapa ramai orang yang dipuji di masa hidupnya, setelah pergi sudah tidak ada lagi pujian. Lah orang pergi ziarah pun, wala orang sebut pun. Adakah masalah itu selesai dengan dia mati? Baru dia proses kehidupan yang sebenar di alam barzakhnya nanti. Ya la yughurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil. Mereka hanya mendapatkan kenikmatan sedikit saja di dunia. Akan tapi nanti akhirat mereka termasuk orang-orang yang diazab oleh Allah wal iyad billah. Oleh sebab yang demikian kita perlu hidup di atas muka bumi ini berpegang kepada ilmu yang memberi manfaat kepada kita di dunia, ilmu apa saja, dan juga di akhirat. Dua-dua itu kena kita ambil daripada bidang ilmu, bidang administrasi, baik bidang manajemen, ilmu ekonomi, ilmu politik, ilmu apa saja. Kalau tidak membawa seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala, tak ada guna ilmu yang dicarinya. Tapi kalau digunakan ilmu itu mengenalkan dan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, bertuahlah orang itu dengan ilmunya. Oleh sebab itu, di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, Nabi membahagikan manusia dalam hidup ini dengan 3. Katanya, ittaqillaha haitsuma kunta wa adbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. 3 perkara penting, hak yang mesti ditunaikan, kos tentunya dengan ilmu. Tanpa ilmu seorang tak dapat menunaikan hak tersebut. Yang pertama, haknya Allah. Yang kedua, hak diri sendiri. Yang ketiga, hak semua orang. Pada ketiga-tiga hak ini, kalau dipenuhi, yang untung kita. La Allah mendapat untung, Allah Maha Kaya tak perlu kepada kita punya pujian, walaupun kita diperintah memuji kepada Allah. La Allah mengambil manfaat daripada kita punya ibadah, karena kalau Allah tak disembah pun tetap dia Tuhan yang layak untuk disembah. La Allah mengambil manfaat daripada apa saja kita buat, la zikir, la Quran, wala sedekah, wala qiyamul lail, wala apa ibadah yang kita lakukan. Allah sama sekali tak mengambil manfaat daripada apa yang dilakukan oleh hambanya. Ke dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma naqas ma zada dzalika mimma indi. Wahai hambaku, kalau semua makhluk, tak kira jin, tak kira manusia, tak kira siapa saja, yang terdahulu daripada makhluk pertama dicipta sampai yang terakhir, makhluk yang akan diciptakan yang paling akhir, kalau semua makhluk ini, semua tanpa terkecuali, kondisi takwanya itu tertinggi, hatta kepada taraf ketakwaan para anbiya, kata Allah, tak kurang daripada kerajaan aku. Keagungan aku tak akan kurang, walaupun semua makhluk itu takwanya tinggi kepada aku. Tak kurang. Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum
kanu ala afjari qalbi rajul wahid minkum ma naqasa dzalika mimma indi. Kalau semua makhluk tadi perangainya, imannya berada pada kedudukan orang yang paling teruk. Yani kalau semua orang macam Fir'aun, tak kurang pun juga tak jatuh maruah aku, tak jatuh kehormatan keagungan aku, kata Allah Subhanahu wa taala. La ibadah bermanfaat kepada Allah, wala maksiat memudaratkan kepada Allah, menjatuhkan kedudukan Allah. Tidak. Orang berbuat taat, dia yang untung. Orang berbuat maksiat, dia yang akan tanggung. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alaiha. Orang yang berbuat taat untuk dirinya, orang berbuat maksiat hukumannya juga untuk dirinya. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dzalika fala yalumanna illa nafsah. Hai hambaku, kata Allah Subhanahu wa taala, amal yang kamu buat aku catat saja, tak ada manfaat kepada aku. Lalu aku beri pahala, walaupun tidak wajib bagi Allah untuk memberi apapun kepada manusia, tapi diberi juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini amal kamu, aku hanya catat dan aku beri balasan. Siapa yang dapat pada perbuatannya itu baik, maka dia bersyukur kepada Allah. Tapi kalau dia mendapati tidak baik, jangan salahkan Allah, salahkan diri sendiri. Orang pergi masuk university, mula daripada register tak pernah hadir, tak pernah buat assignment, tak pernah hadir kelas, tak muncul batang hidungnya. Lepas tu exam tak hadir juga. Lepas tu keluar result, fail. Dia pergi jumpa rektor. Kenapa aku fail? Orang ini waras atau tak waras? Tak waras. Awak fail, awak tak datang. Tak belajar. Macam mana orang akan menuai kalau dia tidak menanam? Dengan demikian, diajarkan bagaimana seseorang menempatkan Allah tepat pada tempatnya sebagai Tuhan untuk disembah. Ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Ini haknya Allah Subhanahu wa taala. Saya katakan 3 hak. Hak Allah, hak diri sendiri, hak orang lain. Pada ketiga-tiga hak ini kalau ditunaikan, yang untung kita juga. Allah tak ambil manfaat. Orang lain pun kalaupun mengambil manfaat daripada kita punya ihsan, kita lebih banyak ambil manfaat daripada ihsan kita kepada orang. Berbandingkan orang itu mendapatkan ihsan daripada kita. Ujungnya kita orang yang paling untung dengan apa yang kita buat. Bila 3 hak itu ditunaikan. Yang pertama haknya Allah Subhanahu wa taala, ittaqillaha haitsuma kunta, bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Wa adbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutilah bersama dengan perbuatan maksiat, perbuatan taat, supaya perbuatan taat menghapus perbuatan atau dosa maksiat. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, dan berakhlaklah kamu kepada semua manusia dengan akhlak yang baik. Maksud daripada bertakwa kepada Allah di mana saja kita berada. Bertakwa kepada Allah dengan ibadah kita lakukan. Bertakwa kepada Allah pada pekerjaan yang kita sedang bekerja. Bertakwa kepada Allah pada keluarga yang kita menjadi salah seorang daripada keluarga. Bertakwa kepada Allah dalam segala keadaan di mana saja kita berada. Ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah di mana saja kamu berada. Dalam kapasiti apa saja kamu bekerja. Seorang menjual korma di zaman Nabi SAW, lalu Nabi pergi ke pasar. Nampak orang jual korma. Maka Nabi nampak tumpukan korma itu tinggi, maka Nabi masukkan tangannya ke dalam dan Nabi ambil korma di dalam. Ternyata korma di dalam basah. Kata Nabi, kenapa korma ini basah? Katanya, ya Rasulullah, kena hujan.
Kata Nabi, kenapa yang basah tidak diletakkan di luar? Supaya orang yang beli tahu kalau kormanya korma basah. Apa sebabnya? Timbangan korma basah dengan korma kering itu beza. Yang basah lebih berat karena beratnya air pada korma berbandingkan yang kering. Sehingga 1 kilo korma basah beza dengan 1 kilo korma kering. Kan boleh menjadi menipu kepada orang yang membeli 1 kilo korma antara yang basah dengan yang kering. Tapi karena korma itu memang dah basah, dia tak mungkin nak keringkan. Biarlah orang yang beli tahu kalau korma yang dijual itu kormanya basah. Jadi kalau ditimbang pun korma yang dilihat itu tujuannya mengelak daripada menipu orang. Kata Nabi, man ghasyana falaysa minna. Siapa orang yang tipu, maka dia bukan golongan daripada kami, kata Nabi SAW. Kita diperintahkan untuk bertakwa kepada Allah hatta dalam jual beli. Hatta dalam perniagaan. Hatta dalam bisnis. Hatta dalam bekerja. Dan bertakwa kepada Allah bukan hanya dalam salat saja. Bertakwa kepada Allah bukan hanya dalam berzikir saja. Bertakwa kepada Allah bukan hanya meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah dalam ibadah-ibadah ritual keseharian yang kita lakukan. Tapi bertakwa kepada Allah dalam kita punya bisnis. Dalam kita punya pekerjaan. Dalam kita punya tugasan. Bertakwa kepada Allah di situ juga. Bukankah ini medan untuk kita melakukan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala di saat kita bekerja? Bukankah Nabi bersabda, "At-tajir al-amin, as-saduq ma'asyuhada yaumil qiyamah." Peniaga yang jujur, yang amanah, maka dia akan dihimpunkan dengan para syuhada nanti di hari kiamat. Golongan yang akan mendapatkan derajat kebersamaan dengan para syuhada di hari kiamat, bisnismen, peniaga. Tak kira meniaga apa, minyak wangi ke, gahru ke, tak kisah. Madu ke, kain pelekat ke, atau dia peniaga ekspor import ke, tak kira. Yang penting berniaga, jujur, amanah, tak tipu orang. Qal ma'asyuhada yaumil qiyamah, yang jujur dan amanah akan dihimpunkan dengan para syuhada nanti di hari kiamat, kata Nabi SAW. Dalam Sahihul Bukhari, baginda bercerita tentang 3 orang. Yang satu buta, yang satu terkena penyakit sopak, yang satu ada masalah pada kepalanya. Didatangkan oleh Allah malaikat menyerupai seseorang datang kepada orang buta. Katanya, apa yang kamu inginkan daripada hidup ini? Katanya, aku ingin melihat. Maka didoakan, lelaki itu boleh melihat. Harta apa yang kamu inginkan di dunia ini? Katanya kambing. Maka diberikan kambing jantan dan betina. Maka katanya, semoga Allah memberkati harta kamu ini. Diberkati, akhirnya kambing ini beranak pinak menjadi banyak. Yang kedua, orang ada masalah pada kepalanya. Katanya, apa yang kamu inginkan? Karena aku mahu kepala aku ini ada rambut yang cantik dan indah. Didoakan, sempurna, nampak handsome. Apa harta yang kamu suka? Katanya lembu. Maka didoakan, diberikan hadiah lembu, jantan dan betina. Didoakan, banyak, beranak pinak. Menjadi orang jutawan. Yang kambing pun juga, Tuhan punya kambing pun jadi jutawan. Yang ketiga, orang kena penyakit sopak. Ditanya, apa kamu mahu? Aku nak penyakit aku ini hilang. Didoakan, sembuh penyakitnya. Kalau apa yang kamu mahu daripada harta benda? Kalau onta, diberikan onta. Beranak pinak diberkati, didoakan. Beranak pinak sampai banyak. Jadi 3 orang ini jadi jutawan. Daripada seorang yang satu buta, kena penyakit sopak, yang satu ada masalah pada kepalanya. Malaikat menguji. Datang kepada orang yang kena penyakit sopak. Datang meminta-minta. Katanya, saya adalah hamba Allah yang perlu kepada bantuan. Meminta kepada orang yang kena penyakit sopak, tapi dah sembuh dah. Dan jadi orang jutawan. Katanya orang itu, kata orang itu mengatakan, kamu ini datang meminta-minta. Kata malaikat yang menyerupai seorang yang meminta-minta itu mengatakan, dulu kamu pun juga orang susah.
Aku dengar kamu pun dulu kena penyakit sopa. Katanya, mana ada? Ini harta aku dapat warisan daripada orang-orang tok nenek aku semua. Aku keturunan daripada orang besar. Kufur kepada Allah. Tidak ingat, tidak merasakan risau dan takut kepada Allah pada saat dia susah dulu. Malaikat itu mengatakan, kalau kamu tipu pada apa yang kamu kata, Allah akan kembalikan kamu kepada keadaan kamu sedia kala. Dia kembali kepada sedia kala. Menjadi orang susah, kekayaannya binasa, terkena penyakit sopak sekali lagi. Waliyadzubillah, ajaran Allah yakum minha. Yang kedua sama, orang yang punya ada masalah, didatangi meminta-minta. Katanya, aku ini dapat warisan daripada tok nenek. Kamu dulu orang susah, siapa kata aku susah? Dia kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tak ingat. Maka didoakan sekali lagi oleh malaikat itu kembali menjadi orang yang susah, binasa harta bendanya. Bukankah dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, orang itu mendapat warisan daripada ayahnya. Ayahnya di masa hidupnya suka bersedekah. Saat ayahnya meninggal dunia, 3 orang anaknya mendapat warisan. Kata mereka, 2 orang daripada 3 orang mengatakan, kalau kita buat macam ayah, kita jadi jatuh miskin. Baik, kita jangan teruskan apa yang ayah buat. Kita ambil tanaman itu, kita tuai tanaman itu masa malam ketika orang miskin sedang tidur. Alla yadkhulannahal yawma alaikum miskin. Wa ghadaw ala hardin qadirin. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, baik kita pergi malam-malam, kita petik buah-buahan nih. Kenapa nak petik malam? Alla yadkhulannahal yawma alaikum miskin. Supaya tak ada seorang miskin pun datang minta. Nak petik buah malam, supaya tak diketahui oleh orang miskin kalau petik buah siang, orang nampak. Dia petik malam. Tujuannya kedekut. Wa qadaw ala hardin qadirin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, mereka itu ketika malam-malam berjalan menuju ke kebunnya untuk petik buahnya, katanya innala dhallun. Kita silap jalan nih. Padahal hari-hari jalan tu dia gunakan pergi ke kebunnya. Hanya hari itu saja dia mengatakan salah jalan. Macam mana salah jalan? Hari-hari lalu sini pejam mata boleh sampai dia. Tak percaya dengan apa yang berlaku kepada kebunnya. Apa yang berlaku kepada kebunnya? Tumbang semua. Inna ladallun bal nahnu mahrumun. Kita bukan sesat, tapi kita diharamkan kebaikan daripada harta ini disebabkan salah seorang daripada kita mengatakan jangan bagi kepada orang miskin. Tidak ingat nikmat yang datang diberikan oleh Allah, tidak ada rasa takut kepada Allah, apa yang menjadi hak orang lain. Ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada, dalam kondisi apa saja yang kamu hadapi, dalam keadaan nikmat atau dalam keadaan musibah. Takut kepada Allah ketika diberi nikmat dengan jalankan tugas nikmat dengan bersyukur. Takut pada Allah ketika berhadapan dengan musibah, pasrah, ridha kepada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam suami istri. Mereka dianugerahi cahaya mata yang sakit. Beberapa hari sakit anak ini. Suami risau setiap kali keluar balik rumah, tanya macam mana keadaan anak, macam mana keadaan anak. Sampai satu hari itu, tengah hari anaknya meninggal dunia. Yang di rumah hanya istrinya saja, ibu kepada anak itu. Anak yang sudah meninggal dunia, diletakkan oleh ibunya di satu bilik, ditutup pintunya, malam-malam atau petang suami datang, suaminya tanya, bagaimana keadaan anak kita? Kata si istri, lebih tenang daripada sebelumnya. Tak diberitahu kalau meninggal dunia. Istrinya kuat, strong. Biasanya itu berhadapan dengan musibah seperti ini,
Perempuan itu lebih sukar berhadapan dengan hal seperti itu berbandingkan kepada laki-laki. Tapi ini justru perempuan itu kuat. Apa yang bikin kuat? Iman. Wallahi kalau bukan karena iman tak sanggup berhadapan dengan keadaan sedemikian. Malam itu suaminya disediakan makanan. Makan bersama. Malam itu juga suami istri pun bersama. Keesokan harinya pun disediakan makanan. Istri tanya kepada suami, wahai suamiku, bila ada orang memberikan kepada engkau barang sebagai amanah, lalu orang itu datang untuk ambil balik itu amanah, apa yang kau lakukan kepada orang itu? Katanya wajib kita pulangkan amanah kepada tuan empunyanya. Kata si istri, kalau begitu hendaklah engkau serahkan amanah yang Allah berikan kepada engkau anak kita, diambil balik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tengok macam mana istrinya giring dulu suaminya, tahu? Kuat imannya. Si suami tak dapat mengawal emosinya waktu itu dengan kesedihan yang luar biasa. Dia keluar terus pergi jumpa dengan Rasulullah SAW. Diceritakan oleh si suami kepada Rasulullah. Kata Rasulullah, engkau semalam pun bersama? Kata Nabi, ya, engkau bersama dengan istri kamu? Katanya, ya wahai Rasulullah. Katanya baginda mengatakan, barakallahu fi lailatikuma. Kalau semoga Allah berkati malam kamu berdua semalam. Daripada doa ini dan ridhanya si istri tadi, Allah berkati kepada pasangan ini 7 turunan dzurriyyah yang hafizul Quran. Ya, takut kepada Allah bukan hanya dalam nikmat tapi dalam musibah juga kita perlu takut kepada Allah, ridha, pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ittaqillaha haitsu ma kunta. Takut kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Janganlah buat rasuah hanya takut kena tangkap oleh polis. Janganlah melanggar traffic light hanya karena takut disaman. Tapi lakukanlah itu karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana kita diperintahkan untuk merasa takut kepadanya dalam apapun juga. Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, beliau memimpin dan kalau malam beliau pergi keliling. Malam-malam tutup dia punya kepala macam itu supaya orang tak nampak. Sampai satu hari lalu di sebuah rumah, yang rumah itu dihuni oleh ibu tunggal dan anak perempuannya. Didengar perbualan antara mereka berdua dalam rumah oleh Sayyidina Umar yang sedang lalu di rumah itu. Ibu mengatakan kepada anak, wahai anakku, ambillah air dan campurlah dengan susu ini supaya banyak untuk dijual dan dapat untung yang lebih. Tipu. Susu campur dengan air. Kata si anak mengatakan, ibu, sesungguhnya Amirul Mukminin Umar melarang kita berbuat demikian sebab ini tipu. Kata si ibu mengatakan, wahai anakku, manalah Amirul Mukminin Umar tahu apa yang kita buat malam-malam di rumah kita ini? Kata si anak, wahai ibu, kalau Amirul Mukminin Umar tak tahu, Tuhannya Amirul Mukminin Umar tahu. Perbualan didengar oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Diberi tanda itu rumah, esok hari didatangi oleh Sayyidina Umar dan dirisik, dipinang anak itu oleh Sayyidina Umar untuk dinikahkan dengan putranya Salim. Lahir daripada keturunan itu Umar bin Abdul Aziz, imam besar, khalifah besar. Demikian kalau seorang punya rasa takut kepada Allah, diberkati oleh Allah. Hatta musibahnya diberkati oleh Allah. Apatah lagi hartanya, apatah lagi nikmatnya. Yang penting rasa takut kepada Allah ada pada setiap keadaan. Sebaliknya, bila rasa takut kepada Allah tidak ada, la bisnis akan memberi barakah, wala keluarga akan mendatangkan barakah, wala apapun juga tak ada barakah, hatta kaya raya. Hatta punya segala-galanya. Kalau tidak ada barakah, tak akan hidup senang. Hatta memiliki segala-galanya. Idzan, carilah keberkatan dengan rasa takut kepada Allah dalam segala kehidupan kita. Maka kita termasuk orang yang paling senang
walaupun makan hari-hari nasi lemak atau roti canai atau nasi kandar. Carilah keberkatan pada taat kepada Allah. Wallahi tidak ada tempat lain jadi berkat kecuali dengan cara takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan taat kepadanya. Yang kedua, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutilah perbuatan salah dengan perbuatan baik. Supaya perbuatan baik itu menghapuskan perbuatan yang salah. Bukanlah menjadi di luar kewajaran kalau orang itu berbuat salah. Yang luar dari kewajaran kalau orang itu tidak mau menginsafi kesalahan. Tak ada siapa yang terlepas daripada salah selagi yang namanya manusia. Kecuali para anbiya yang memang dijaga oleh Allah. Oleh sebab itu dikatakan para anbiya maksum, dijaga oleh Allah. Tapi selain dari para anbiya, terdedah berbuat salah. Oleh sebab itu bukan merupakan satu hal yang tidak wajar kalau seorang berbuat salah. Bukanlah bermaksud kalau begitu kita banyak buat salah. Tapi yang namanya manusia tidak boleh terlepas daripada kesalahan. Kullu bani Adam khata'. Semua anak-anak Adam ini tak terlepas daripada salah, tetapi wa khairul khata'in at-tawwabun. Sebaik orang-orang bersalah adalah orang yang bertaubat, yang menginsafi kesalahan. Jangan risau untuk kita tergelincir berbuat salah, tapi risaulah tidak insaf kalau berbuat salah. Jangan risau untuk tergelincir melakukan kesilapan, tapi risaulah kalau tidak mahu memperbetulkan kesilapan. Jangan risau seseorang itu tergelincir kepada dosa, tapi risaulah kalau tidak mahu bertaubat setelah berbuat dosa. Poinnya itu apa yang kita lakukan selepas kesalahan yang kita lakukan juga. Allah Subhanahu wa taala rahmatnya kepada kita bukan hanya memberikan nafsu yang kalau tidak dikawal maka kita akan tergelincir kepada salah, tetapi Allah Subhanahu wa taala buka pintu taubat 24 jam. Kita pun juga nampak ada kedai-kedai juga 24 jam, tapi ada kalanya hari raya tutup juga. Allah punya pintu taubat tak kira hari raya, tak kira hari apa. Ada pesta, tak ada pesta. 24 jam mulai daripada Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia sampai hari kiamat. Pintunya tidak pernah ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali kalau manusia itu sendiri menutup pintu hatinya untuk bertaubat kepada Allah. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutilah dari perbuatan salah yang kamu lakukan dengan perbuatan baik, untuk perbuatan baik itu menghapus dosa kesalahan yang kamu lakukan. Ini rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Tahukah orang yang membunuh 99 orang atau 100 orang itu kan diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. La salat dia lakukan, wala zikir, wala taat apapun, azam untuk bertaubat dan dia meninggal dunia sebelum melakukan apa-apa kebaikan. Diterima taubatnya oleh Allah, diampunkan dosanya oleh Allah. Apa sebabnya? Menginsafi kalau dirinya salah, tergelincir kepada salah dan ingin memperbetulkan kesalahan. Yang problem adalah kalau orang tidak mau memperbetulkan apa kesalahan yang ia lakukan. Allah berfirman dalam Al-Quran, Innal hasanat yudhibna sayyiat. Perbuatan baik itu akan menghapus perbuatan yang tidak baik. Perbanyaklah berbuat kebaikan untuk menghapuskan kesilapan. Itu hak siapa? Hak kita. Yang tak luput daripada salah nih. Perbanyak istighfar. Oleh sebab itu kata Nabi SAW, beristighfarlah kamu. Sesungguhnya aku beristighfar kepada Allah setiap hari 70 kali, dalam riwayat 100 kali. Walaupun Nabi tak pernah berbuat salah, tapi beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Beristighfarlah kamu dengan kalimat astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Allah akan ampunkan dosa kamu sejumlah bilangan mukminin dan mukminat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam.
27 kali sebelum terbit fajar, 27 kali sebelum terbenam matahari. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Kalau barang siapa yang dia mengucapkan di waktu pagi 100 kali subhanallah wa bihamdihi, 100 kali, diampunkan oleh Allah dosanya walaupun dosanya sebanyak buih di atas lautan. Berapa banyak pintu kebaikan yang Allah buka yang dapat menghapus kesalahan yang dilakukan oleh seseorang. Dan yang kedua yang perlu ditunaikan adalah hak diri sendiri, yaitu ikutilah kesilapan yang kita lakukan dengan kebaikan untuk menghapusnya. Yang terakhir, yang ketiga adalah wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Berakhlaklah kamu kepada semua orang dengan akhlak yang baik. Dan ini yang menjadi nilai identiti kepada seorang muslim dan mukmin adalah melalui akhlaknya. Tak sempurna iman seseorang kalau tidak berakhlak. Tidak sempurna Islam seseorang kalau tidak berakhlak. Hatta dia pakai songkok, hatta dia pakai serban, hatta dia pakai jubah, hatta dia pakai apa. Kalau tidak punya akhlak, maka tak ada makna pada pakaiannya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Berakhlaklah kamu kepada semua orang. Bila disebut semua orang, kalimat an-nas itu semua orang. Maknanya tak kira siapa orang, Islam ke orang bukan Islam. An-nas semua orang. Kenapa kita mesti berakhlak kepada orang bukan Islam? Karena kalau Anda berakhlak kepada orang bukan Islam, manfaat akhlak itu kembali kepada diri Anda sendiri. Yang berbuat kebaikan Anda, yang mendapat untung adalah Anda. Saya bawakan satu kisah dalam sirah Nabi Muhammad SAW. Seorang perempuan bernama Safanah. Dia saudaranya kepada Adi bin Hatim At-Tai. Hatim At-Tai ini seorang yang dikenal dengan dermawan. Orang yang tak pernah datang ke rumahnya melainkan dilayan. Hatim At-Tai meninggal dunia. Anaknya Safanah ikut dalam satu peperangan kena tangkap menjadi hamba sahaya. Maka Safanah jumpa dengan Rasulullah. Ya Muhammad, saya adalah anak kepada orang yang layan tetamu. Saya adalah anak kepada orang yang menyambung tali silaturahim. Saya adalah anak kepada orang yang tak pernah menghampakan sesiapa yang datang kepadanya. Saya adalah anak kepada orang yang begitu diceritakan akhlak bapaknya. Kata Nabi, siapa bapak kamu? Katanya Hatim At-Tai. Kata Nabi, akhlak yang kamu sebut yang ada pada bapak kamu itu akhlak yang ada pada kami orang Islam. Kalau bapak kamu meninggal dalam keadaan Islam, kami doakan untuk bapak kamu. Tapi karena meninggal dalam keadaan tidak Islam, maka tidak ada doa kepada mereka. Tapi sebagai balasan, dibebaskan Safanah daripada menjadi hamba sahaya. Daripada seorang tawanan, dibebaskan. Apa sebabnya? Bukan karena akhlaknya dia, akhlaknya bapaknya. Sehingga manfaat diberikan dihargai oleh Nabi hatta kepada anaknya. Kata Safanah mengatakan, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Masuk Islam Safanah. Disebabkan oleh karam sifat pemurahnya Nabi dan penghargaan kepada akhlak. Kata Safanah, ya Rasulullah, kita sudah masuk Islam. Di situ harta kami diambil sebagai harta rampasan perang. Kata Nabi, pulangkan harta rampasan perangnya. Kembalikan kepada mereka semua, tak diambil. Kata Safanah, ya Rasulullah, saudara-saudara kami lari semua daripada peperangan ini karena takut kepada engkau. Bolehkah engkau beri jaminan kepada mereka agar supaya mereka diamankan daripada ditangkap? Kata Nabi, bagi tahu kepada mereka, mereka diamankan daripada ditangkap. Karena akhlak orang hatta sudah meninggal dunia, pemberian penghargaan kepada akhlak ditunjukkan oleh Nabi kepada anaknya, dibebaskan. Harta rampasan perang tadi dipulangkan. Ketika diminta agar supaya keluarga daripada Hatim At-Tai yang sedang lari supaya diberi jaminan untuk tidak ditangkap, diberi jaminan karena penghargaan kepada akhlak. Hatta kepada orang itu bukan Islam waktu itu. Kata Safanah, ya Rasulullah, kalau mereka aku panggil mereka tak akan percaya. Utus seorang daripada engkau supaya panggil kepada mereka. Dipanggil, dihantarkan Sayyidina Ali bin Abi Thalib datang kepada mereka orang-orang sedang lari untuk keluar dan diberi jaminan keamanan.
maka didapati perempuan-perempuan yang awalnya ditangkap sebagai hamba sahaya, ternyata dibebaskan, dipulangkan, mereka punya harta benda, dihormati, akhirnya satu negeri masuk Islam. Karena apa? Akhlak. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Berakhlaklah kamu kepada semua orang dengan akhlak yang baik, tanpa mengira siapapun. Iya, akhlak kepada orang Anda sendiri yang akan beruntung. Kata Nabi SAW, seseorang itu akan diangkat derajatnya bersama dengan orang yang ahli puasa, ahli sholat dengan akhlaknya yang baik. Tapi seorang itu boleh hancur, hina, runtuh, binasa, walaupun ibadahnya tinggi, kalau akhlaknya tidak baik. Siapakah orang yang bankrupt? Orang yang datang dengan pahala sholat, puasa, zakat, tapi tak punya akhlak. Maki fulan, hina fulan, ambil harta fulan. Kepada orang tidak baik. Walaupun ibadahnya, sholatnya lancar. Sedekahnya atau puasanya lancar, zakatnya lancar. Baik dilakukan semua. Hanya masalah dengan orang dia tak betul. Maka kata Nabi, ini orang yang datang dengan pahala zakat, sholat, dengan pahala puasa, pahala-pahala semua itu dibagikan kepada orang yang dimaki, yang dicaci, yang dirampas hartanya, sampai pahala yang dia dapat daripada ibadah itu habis. Karena dosanya kepada orang banyak. Sudahlah pahala dibagi sudah habis, dia tak ada pahala, dosanya kepada orang masih ada. Dosa orang itu diambil bagi kepada dia. Akhirnya dia bawa dosa orang. Walaupun dia datang membawa pahala ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berakhlaklah kepada semua orang, maka itu akan mengangkat darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, hadirat yang dirahmati oleh Allah, di penghujung ini kita ingin menghayati hadis Nabi Muhammad yang saya bacakan tadi itu. Untuk kita hidup di dunia dengan 3 konsep ini. Bertakwa kepada Allah di mana saja, apapun status kita, apapun pekerjaan kita. Jadikan Allah sentiasa mengawasi kepada kita. Bila ingin sign, perhatikan signature ini adalah tepat pada apa yang dikehendaki oleh Allah. Bila ingin jual beli, pastikan itu tidak menyalahi hukum hakamnya Allah. Bila ingin membina rumah tangga, pastikan itu menepati pada hukum hakamnya Allah. Bila kita bergaul dengan orang, pastikan semua adalah diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua adalah peganglah konsep perbanyak amal baik untuk menghapus perbuatan yang tidak baik. Berpegang kepada konsep untuk memperbetulkan diri dan bukan meneruskan dengan perbuatan silap. Yang ketiga adalah berpegang kepada akhlak kepada semua orang. Maka kita akan termasuk daripada orang-orang yang berilmu di dunia, bermanfaat dengan ilmu di akhirat. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga majelis kita pada malam hari ini majelis yang diberkati oleh Allah. Mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam golongan orang-orang yang bertakwa di mana saja kita berada. Mudah-mudahan Allah bimbing kita dengan ilmu yang Allah beri kepada kita, apapun ilmu yang kita belajar, untuk kita mendekatkan diri kepada Allah dan ada rasa takut pada Allah Subhanahu wa taala. Di antara orang yang dilindungi oleh Allah di hari kiamat, orang yang menangis karena takut pada Allah. Mudah-mudahan mata ini yang diberikan oleh Allah untuk melihat dan juga mengeluarkan air mata, mudah-mudahan dapat mengeluarkan air mata karena takut kepada Allah dan karena rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bantu kita untuk dapat mengawasi diri sendiri daripada berterusan melakukan perbuatan maksiat dan dibimbing untuk segera melakukan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala birahmatika arhamar rahimin. Dan mudah-mudahan Allah memberikan hidayah akhlak yang tinggi kepada kita dan dijauhkan oleh Allah daripada akhlak yang tidak baik insyaallah ya rabbal alamin. Dan Allah berkati kita semua yang hadir, muslimin dan muslimat, diberikan panjang umur oleh Allah, diberikan sehat wal afiat, ditingkatkan ilmu pengetahuannya, ditambahkan amalnya oleh Allah Subhanahu wa taala, diberkati keluarganya, dianugerahkan keberkatan pada harta, pada keluarga, pada anak, pada pasangan, pada pekerjaan, pada apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, berkat yang tak berpenghujung, keberkatan yang berterusan sampai ke barzakh kita insyaallah ya rabbal alamin. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati semua yang hadir, berkati Al-Habib Datuk Syed Muhyiddin Al-Haddad, berkati oleh Allah Subhanahu wa taala, pengurusi masjid dan juga ahli jawatan kuasanya dan semua yang hadir di sini termasuk yang menyaksikan melalui live streaming, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala segala apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Wal afu minkum.